Synu, z łagodnością wykonuj swe sprawy, a każdy, kto jest prawy, będzie Cię miłował. O ile wielki jesteś, o tyle się uniżaj, a znajdziesz łaskę u Pana. Wielka jest bowiem potęga Pana i przez pokornych bywa chwalony. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, albowiem nasienie zła w nim zapuściło korzenie. Serce rozumnego rozważa przypowieść, a ucho słuchacza jest pragnieniem mędrca. Oto Słowo Boże. Ty dobry Boże, biegnę.